Taava tikilluaritsi, tassa maaniippunga Acid Beat Monster Productionsimi. Una beatiliaq kingulleq, Nukittorit taamaternikuuaa, qanoq sanasimanerlugu takutilaaginnarniarlugu. Tassa Reason 8 atorlugu sanaajuvoq. Kisianni uku nipikujussuit soorlu una guitarnera. Una taanna guitarnera, taava trommi nipai, taavalu bassernera Reason atorlugu, Reasoniminngaanniinngillat taakkua. Una guitarnera uani downloadernikuuara Loopmaniminngaanniit. Downloaderlugu tassa. Downloaderakku ima naatsigivoq, taava kopieqattaaginnarlugu. Taava patiffi naneriarlugit tassa trommit nipit allat ikkussornikuuakka. Uku trommikujussuit soorlu Reasoniminngaanniinngillat, uanngaanniit, Loopmastersiminngaanniit taavalu Producer's Choiceminngaanniit pisiarinikuuakka. Tassa Reasonimi nipikujussuit atorumaneq ajorpakka pissutigalugu musikproducerpassuit isumaqartarami soorlu Reason nipai, nipikujussuit Reasoniminngaanniit ilisarnarpallaartut, tassa aamma isumaqatigivakka uanga. Taamaammat massakkut Reason nipai atorlugit beat atorumaneq ajorpakka beatsilioraangama. Tassa uanngaanniit ugguuna suliarivakka. Tassa effektilersorlugit, kompressorilersorlugit, equalizerilersorlugit, tassa suliarinikuuakka. Guitar effekti aajuku uanga ikkussunngilakka, Reasonip effekti atorlugit tassa allanngortilaaginnarlugit soorlu makkua pinikuuakka. Taava tassa trommi, guitarnera, taamaallaat pattagiarneralu una guitarneralu una. Guitarnerali aasiit. Pattanneralu tassa Reasoni nipai atorpakka tassa. Taakku kisimik. Kisianni internetsiminngaanniit. Una eqqaamanngilara suminnga, kisianni MP3-unngikkuni wave-iuvoq. Qataallilaarlugu equalizerilersorlugu tassa. Nipai allanngortisarlugu ikkuppara ugguuna. Tassa una bassernera marluupput, una aappaa. Taanna Reason immikkut pisiassaataa bassi taanna atorpara, taava una pattagia atorlugu tassa suliarinikuuara. Una guitarnera patiffi paaseriarlugu A-mol F G. Taava bassernera A-mol F G. Kusulaannarlu. Bassernera marluupput. Taava aajuna. Ai. 808 tassa aajuna. Aappaa Reason Refill eqqaamanngilara qanoq aajuna. Electric bass. Tassa taanna immikkut pisiassaavoq Reasoniminngaanniit. Tassa bass pattagiarnera uanga pattagialaarsinnaavunga kisianni professoriunnginnama assak pualanermut, silinnermut. Pattagissaq ukua patiffigisarsuit uanga mikigigakkit. Arlaat patikkaangakka ilaanni sinaaniit ilanngullugu patittoortarakku. Taama singagisarpakka Saattut inuugallit. Kisianni tassa sananerat ugguuppat imaappoq patilaaginnarpakka ajornanngitsunik, taava ugguuna aaqqissilaaginnarlugit nikingatinnaveersaarlugit. Tassa ugguuna Reason beatsertaa tassa Reasonik suliaavoq. Taava siullermik Reasonik aamma immiukkaluarpara rapperlugu, kisianni Pro Toolsikkut immiuteqqinnikuuara tassunga nipigissaruminarneruvoq. Uku nipikujussuit, nipip ravinngortereerlugu nipi tamarmi tassa Reasonimi, Reasonilli assut. Pro Toolsimi ikkunnikuuakka. Taava Pro Toolsimi tassa nipigissarluarlugu. Tassa massakkut naammassiliivippoq taanna una. Nukittorutsimik atsernikuuara. Naluara taamatut atsivisimaasinnaavoq allanngortikkiga. Kisianni nukittorit taamaammat ajorunanngilaq. Tassa Pilutaq chorusimi vers 3-milu tassa immiussissaavoq. Taava tassa naammasseriarpat saqqummillaramik aamma iTunesimi, iMusicimi, Spotifymi, Amazonimilu allarpassuarnillu tassa saqqummerumaarpoq. Tassa naammasseriarpat tassa nalunaarumaarpugut maanngaanniit. Tassa tusaalaarusukkussiuk, tusaatilaarsinnaavara. Tassa taamaarujoorpoq. Imatut tassa sivisulaartumik suliarigunarpara aamma. Ilaanni unittoortarami beatsilioraangama. Taava ilaanni suliarlugu unitsikkallaarlugu aqaguaniluunniit nangeqqittarpara. Tassa sivitsorpoq suliarikku aamma siutima aserortuaraluallaqigami. Siutigassaq aamma milinngagaluarami igalaasartaa putugunarlugu. Taamaammat sivisulaartumik studiumiinnikuugama sapagunarpoq pingasut studiumiinngilanga siutiga mamipallannissaq massakkut ajunngilaq. Milinngajunnaarnikuuvoq. Tassa saqqummerumaarpoq. Neriuppunga utaqqikatassanngitsusi. Tassa arlaannik tusaqqikkumaarpugut, qujan eqiasuilluta isiginnaalaarput. Qujanaq.